Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Saludo! Mi ta sumamente kontentu ku bo a skohe pa kontinuá ku e estudionan te akinan. Awe lo mi kubri e seri titulá Revelashonnan di Speransa, parti sinku. E tema ku nos lo studia awe ta titulá E Pasifikadó di Revelashon. Si bo ke ta liber di kulpabilidat, Tin un kos ku bo mester hasi promé, bo mester rekonosé bo piká. Un pekador den e Tèstamènt Bieu nunka lo no ta liber di kulpa te na ora ku e rekonosé esaki dor di trese su lamchi. Ta solamente ora bo rekonosé bo kulpa i hasi orashon i konfesá na Dios, i si ta nesesario, Na esnan ku bo a faya kuné, lo bo haña pordon i alivio di bo kulpa. Podisé asta lo bo no sa kon lo bo tin ku resa pa konfesá bo pikánan, pero bo por resa bisando palabranan manera esakinan, Dios, mi sa ku mi a peka kontra bo. M'a pèrdè kabes, mi a rabia, mi tabata yen di engaño, mi no tabata honesto. Esaki ta e konsepto básiko di konfeshon, pero hopi bia nos ta pas'é por alto. Pero promé ku bo libra for di bo adikshonnan i e doló ku ta laga bo sigui bai bèk na nan, bo mester ta dispuesto pa stòp di skonde nan pa Dios. Ora bo rekonosé ku bo ta kulpabel, bo mester konfesá òf atmití esaki na Dios i bis'é spesífikamente loke bo a hasi. Ora bo hasi e kosnan ei, lo bo tin e privilegio pa aseptá Hesus libremente, e Lamchi di Dios, komo bo sustituto. Pago di piká ta morto. Pero e versíkulo ei tin mas kos aden. Romanonan kapítulo seis, versíkulo bintitres ta bisa, Pasobra pago di piká ta morto, pero e regalo di Señor ta bida eterno den Hesukristu nos Señor. E regalo di Dios por wòrdu aseptá libremente. No tin un seri di kosnan bon ku bo mester hasi pa bo kualifiká pa hañ'é. Ora un amigu ofresé bo un regalo, bo no ta bira bis'é, Kiko mi a hasi pa meresé esaki? Bo ta djis asept'é, tòg? Meskos asina, ora bo aseptá e regalo di Dios, bo tin ku kere Dios su promesa. Kere den Dios no ta pa konvensé Dios pa hasi algu. Nò! El a hasi tur kos kaba. Kere ta e akto di skohe pa sigui den e aseptashon di e regalo gratuito ku Dios a duna bo kaba, mi amigu. Fe ta proveé e band ku ta pone bo tene na loke Dios a proveé boluntariamente pa bo. Manera un israelita sigui e plan di Dios den e santuario den tempunan pasá, e kulpa di nan transgreshon òf piká tabata wòrdu kitá pa medio di fe. Nan kulpabilidat no tabata tei mas, e tabata disparsé, e tabata wòrdu apsorvé pa e Lamchi di Dios. Abo i ami por tin e mesun eksperensia aki. Si mi bai serka Hesus i atmití mi piká, e karga di kulpa ta wòrdu kitá, e ta wòrdu kitá for di ami dor di Hesus. Hesukristu, e Lamchi Divino, a wòrdu matá pa abo i ami. Loke a pasa na e krus e dia ya, tabata mas ku sanger di animalnan ku a wòrdu deramá. Hebreonan kapítulo nuebe, versíkulo dieskuater ta bisa, Kuantu mas forsa e sanger di Kristu tin e ora ei! Pasobra pa medio di e spiritu eterno el a ofresé su mes na Dios komo un sakrifisio perfekto i asina a purifiká nos konsenshi di tur obra ku ta hiba na morto, di manera ku nos por sirbi e Dios berdadero. Bo konsenshi por wòrdu limpiá awe. Bo kulpa por wòrdu kitá pa semper. Sikiaternan ta bisa nos ku kulpabilidat ta stòp hende di biba un bida ku ta hasi nan kontentu, yen di alegria i asta produktivo. Kulpa ta krea miedu. Kulpa ta krea ansha. Kulpa por kome e kurason di bo bida. Kulpa por asta destruí bo paden. Pero abo i ami por bai serka Hesus, hinka rudia su dilanti i bisa Dios, Dios, m'a faya, mi sa ku mi a faya. Dios, laba mi piká i kita mi kulpabilidat. Bo sa ku e sanger di Kristu a wòrdu dramá pa abo? Pa pordoná bo bo pikánan i limpia bo konsenshi i rekonsiliá bo ku Dios? Ora bo kere ku Dios ta hasi esakinan en realidat i di bèrdat bèrdat pa bo, bo karga di kulpa ta disparsé. Tin solamente unu ku por kita bo kulpabilidat, mi amigu i mi amiga. Hende mester di pordon awe. Bo mester di dje desesperadamente, pasobra kulpa ta hasi kosnan teribel ku bo. Kulpa por hòrta bo pas i asta destruí bo bida. Tin solamente unu ku por kita bo pikánan. Tin solamente unu ku por libra bo di bo mes. Ta esun ku a muri pa bo. Dos Korintionan kapítulo sinku, versíkulo 21 ta bisa, Kristu tabata sin piká, pero Dios a pone nos pikánan riba dje. Dikon el a hasi esaki? Anto Beibel mes ta kontestá, Pa asina Dios por aseptá nos komo hustu. Ku otro palabra, Hesus a peka? Nò. Hesus a bira piká pa bo? Sí. Esun ku no tabata konosé piká a bira piká pa nos. Ora Hesus a wòrdu kologá na e krus, el a eksperensiá mas ku e doló di e klabunan na su mannan i su pianan, òf e doló di e korona di sumpiña riba su kabes. Tabata mas ku djis sanger ku tabata kore na su kara. Tabata hopi mas ku e sufrimentu físiko. Ora Hesus tabata kologá na e krus ei, e skuridat di ami i abo su piká a tap'é. El a tap'é for di e kara di e Tata. Ta p'esei ora Hesus tabata kologá su so, Muriendo, el a yora i a grita, den Mateo capítulo 27, versículo 46, Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Hesus no tabata kargando solamente ami i abo su kulpa. Hesus tabata kargando e kulpa di henter humanidat. El a sinti kon e kondenashon di piká tabata kita su bida for di dje. E úniko kos ku Hesus por a mira tabata e kulpa enorme, inmenso di piká. I el a tuma e desishon ora e tabata muriendo riba e krus, ku e lo bai den graf i karga e kulpabilidat di ami i abo su piká, maske ku nunka e por a sali bèk for di den e graf. Su úniko propósito tabata pa salba bo, pa karga bo kulpa, asta si esei lo a kost'é bida eterno mes. Bo kulpa, mi kulpa, por wòrdu kitá awe mes. Si bo tin kualke pregunta tokante di e parti interesante aki ku nos a studia awe, Manda bo preguntanan libremente pa mi. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa asina mi por resa pa bo. Laga nos resa. Señor Hesus, nos ta gradisí bo inmensamente ku abo a sòru pa nos por haña pordon di piká serka Dios awe. Si tin kualke duda den nos kurason, ku bo a muri pa pordoná nos, i kon dispuesto Dios ta den Hesus pa pordoná nos, kita e duda aki for di nos awe. Permití ku e amigu ku ta skuchando òf e amiga ku por ta skuchando por tin e kurashi di atmití su pikánan i su maldatnan i su foutnan bo dilanti, ku e konfiansa ku despues ku e hasi esaki, No ta kastigu lo sali bini di bo parti, sino pordon i pordon kompleto. Tur esakinan ta loke nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia. Felicia. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan den presente? Bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí pa Germain Felicia. E buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje. Buska bo buki, Destino Final.